Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 27 tarík Októbor 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé foicá táile foicá hamaibólla aiyó, moza loibólla telefón no maijjó. Foicá di bizines goré de. Foicá táa foribó. Bizinesot foicá dháli fara foribó. Yar baade foicá hamai faribá de. Moza loibólla no. Dile dóro ówa foribó. Gestrik biyarem dile. Ótoba ene undure manik faiyé fán. Duwa uggúa hamaiyó din zudi loiyóre zebot boi táikko de óile, ókunot de ókunot duñri faribá de. Na sodeka gorí faribá, na nize hái faribá. Etolla kúla goró. Lain ekkán aitto mone hoile ai faribá. Aijjar hóboror mazé kemor mazé uggúa manúic sali, añí fattiri killa roileyó sali haram. Beci issá thaim haçá giyé, añáráre héçe aní félaiyé. Ebar mazé Háfez Imran hoó de uggúa manúicoré cóhid gorí félaiyé. Allaye rahmot gorouk. ARSA-r gundha ókkole en hoór. Toi itará ken en gorér en hoiyóre. Toi beci báfa za. Age hoilam, tuáñrare azadi ruzu no dibo manúic ine. Tuáñra azadi ruzu fijjó, itará tuáñrare intu señsaiyóre ikká loi aibo. Tuáñrare maredde, uçe bútore hodún manúic asé de, híin eçe Mogore thiañ tara bad de. Mare tuáñra buzí or, kiya hobar? Yián de asé, Allaye tuáñrare emtahán goredde. Manúic ín hoddúr gom, paáñtor manúic hoddúr gom, yián tuáñrare emtahán goredde. ARSA goredde manúic ín Thaim ot ARSA baade oinno paáñtot mazé manúic asé de ín hoddúr gom de yián tuáñrare Allaye sinát de. Bangalot mazé Mejor Dalim hoitó Cék Mujibor kotolot mazé mariyóre 18 zon dhail goi de, ehóno Libiyat mazé asé bóle háyate en hoór. Hítarar uore, hítara 18 zon híinor uore gura 18 lak Bangali. Tuáñra azadir baf sino, azadi no sino tuáñra. Kiya ín mejor accíl, armir dhoóñr dhoóñr jeneral ókkole maijjé de. Hó, tuáñra enka goillá, ettór hamka goillá. Endilla goijjó. Tuáñra aní fáñci diyum, aní ore di, Mujib sáb ziyé. Hodún aní diyé fáñci. Hotá buzá foribó. Tóile hodún fáñci diyé, ar hodún asé ítara aní no fare luwaiyat. Toi 2000 fua tágil goi, Cék Hasina loiyóre, Cék Rehena loiyóre 2000 fua tágil goi. Ita 96 mazé noal bisá di, toal bisá di, tara buçot mazé aiccé. Telebicónot fordat hañdi randiyóre, paáñt dóro óiye, bout kissú goijjé, bafor dai no loibo hoiyé, akérotte bout maincóre fáñci, Moulana sáb ókkolore bout dhila. Moulana sáb ókkolore fáñci di. Bangla bái hoódde, Hasan Saadi se fóti aró manúic ókkol accíl de híinore. Age ada asé, Motir Rahman Nizam. Beci fáñci di. Zak. Banglar maincótti Mejor Dalim hoódde 18 zonor beci kú hóraf accíl. Zettór mazé ek thana 20 bosór, 15 bosór hái félaiyé Awami Lige e thanor mazé, e barot mazé. Toh ainar górot toh ziañta ziañta manúic bát faní no diyóre eddur mazé uaicca mari félaiyé, endilla endilla zettór deikké, yá dol udda batil gorí diyé. Tui maincé ítarallá sinta gorér yá, ó mare tuáñra. Zettór mazé ibar sorkarot mazé, Cék Hasina sáibar sorkarot mazé zettót koum beci duk far. Hétokkónor mazé maincé ubar yad goijjé. Mejor Dalime hoóde, añára no buzí de, lekin e dunúa kene eri gel goi. Hóde íbaye hotár mazé barbar ekkán hotá hoitó, hóde e dunúa Bangali koume añára goijjí de yián ki gom ham náki hóraf ham siníbolla. Yót faiyé, guñça Bangali koum tíya yót faiyé de. Ítara hondilla accíl de yián, mani, endilla ekkán proman eriya. Koumore uaicca maijjé, tiraicca maijjé, dec gori felaiyé, Mani mari félaiye. Kessú goijjé de híin zaniyóre baade hoódde ki, dunú zon uddá fura felaite aijja añára fitin uggúa 18 lak, 25 lak koume edún duk no óitam. Yiánottú hoóidde, ARSA baade baki asé de manúic híin kemot de ehón de 15 zoinna, háñt zoinna, 20 zoinna, dhaháitor beci. Baki part asé de manúic híin. Koum ókkol, tuáñra báfiba, 94 mazé itaráre keén dóri dóri fargarai dilam, itaráre ekkuare Mogore keén di no félailam. Añár hókumotoré endilla ekkán báfor. Báfor tuáñra, Bormare keén di no félailam. Lekin báfor motolob óilde ki Bormare di félai dilam, kissú maincé di félai de itaráre beci hóraf. Asurata, Merulla, Doinkali, Moinkali, doine hodún maincé Bormar sorkarore dhaki aní aní hodún ARSA gosái dil de, tuáñra itaráre beci hóraf kor, cahe añárar de hoiyé beci hóraf hoiyé. Aijja douror mazé yián tuáñra buzí farór né? Hítara ARSA-re héttola sinní. Hoótte 94 lóta sinní, tuáñra e bosór sinódde. Ítara ho bosór age sinní, 30 bosór, 28 bosór age lóta doinor maincé ARSA-re sinní. Étolla ítara dóri dóri Bormare di félail de. Tuáñrattú kissú kissú maincóttu fet fuijjíl diya. No loi loi, thiañ loi loi, zan basai basai, héngori héngori fargarai diyé de kissú añára. Ítara aijja ham yián gorédde tuáñrare. Yián buzí faijjó né? Hitlare Israilore ibá somma diyó híyan goijjíl de. Honnán goijjíl de? Bekkún mari lorai Hitlar moot óiye de honó sobut nai. Gaa uzu no óiye, marat mazé ikká giyói de. Tui inka Arob doijjar mazé hái no fari, but buriyóre, budor mazé bainna di tákkilli. Hikká uikká ói, húni kiyé zaga no de de. Hóde Hitlare buk maitto buli, iín udda mori zaito, ar nosol udda no táito. Tó hóde ki duniyaiye zanok, noóile añáre hóraf hoibó. Aijja dehón né Israile duniyaire keéngori sára diyó de híbaye tuáñre loraibó. Tuáñr ekkán duan asé, dahotte tuáñr fuañijja, sañto bái, zeçato bái, mouto bái, tuáñr eçe uggúa ummali goijjé, noóile uggúa ham goijjé de, héilla maincóre uggúa dahotte ekkán duan loi diyó. Íte tuáñr zobon beggín hári loi giyói. Hotá buijjó né? Ibá endilla. Azan dedde, mogoribor azan. Hóbor etónot tula foré de. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí modde All Rohingya social media t asó de bái ókkol bála asó buli, Allah subhanahu wa taala beggúnore bála rakkók. Aijja 27 Oktobar 2024. Yián ekkán breaking news, perecanir hóbor, mootor hóbor. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Gelde háliya 26 Oktobar 2024 or mazé kemottu ekkán report mozin news uçí accíl. 50 zonor over over ARSA sontaras group ókkol, ARNO BSN or fuain ARSA mazé hit óiyore PPM fulicor sára loiyore Zamtoli rikka 50 zonottú bec bec manúic ókkol maçal goríbolla zar buli hoiyóre news uçí accíl. Aijjar beinnar report fa zadde ki buli hoilé, Camp 14 Hakim Farattu uggúa Rohingyar bála alem mosóitor mazé sóori goríyore, duk dánna goríyore solto de uggúa alem. ARSA wala ókkole íbare yar ageyó gunári ókkol loiyé de asé. Dómki wagaira ítarar paáñdor mazé zaiyóre ham nogoródde óite gile añára tore zane fúrai felaiyum hoiyóre dómki dil diyó accíl. Aijja beinna 8ta 5 minitor mazé íbare guli fáiyar gorí, oto bras goríyore duniyaittú fúrai felaiyé. Ziíne niki fúrai felaiyé ítarar namó luwa zaibou, zibár niki duniyaittú cóhid gorí felaiyé íbar namó furafuri luwa zaibou. Zibá fúrai felaiyé íbar nam óiye de Moloi Emran, bafor nam Moloi Bodi Alom, decór Salifarangor Camp 14 E Block 3 mazé tákito. Tóile maijjé de ítarar nam siriyal mozin onora hoó zaibou, foila nomboror mazé Rofik, Block E3, Camp 14 Hakim Farar, iín beggún. Ar uggúa Hafez Bodo, Block D3, tin nombor Nurkash, Block C2, sair nombor mazé Mahanur, Block D2, fañs Fañs nombor mazé Robis Ahmad Block C2. Só nombor mazé dhoóñr bodda uggúa kemor mazé kraim gorédde ítar nam óiye dé kem 14 mazé ziín niki sorkar loi miliyóre zulum gorér nam óiye dé Ukkuatta Aju, Mastor Aju yó hoó, Block C1 or mazé táke. Háñt nombor mazé Amanullah Mazi, Block C2. Ancto nombor Azi Mazi, Block D3. No nombor mazé Muhammad Amin, bafor nam Jinnat Ali, Block B2. 10 nombor mazé Yunus, bafor nam Jinnat Ali, Block B2. 11 nombor mazé Suna Miya, Jinnat Ali, Block B2. 12 nombor mazé Feruz Khan, bafor nam Suna Miya, Block B2. 13 nombor mazé Iliyas Nur Islam, Block B2. 14 nombor mazé Ayas, bafor nam Sobiron, Block B2, Block B3. 15 nombor mazé Jamal, bafor nam Abdus Salam, Block A3. 16 nombor mazé Nur Alom, bafor nam Soid Alom, Block E1. Iín óiye dé kem 14 Hakim Farar mazé táke dé sontaras ókkol, zibá Moulana Imran sáb zibá asé, Ruáingar uggúa bicí bála alem, íbaré maral goijjé dé, éçe bútore ítara manúic iín gil buli hoiyóre kem 14ttú riport ókkol diyaiyér, kem 15ttú riport diyaiyér pablik ókkole. Fúañti fúañti aró gil dé oinno kem 15ttú gil dé ítarar namó luwa zaibou, Mouloi Emran hoó dé íbaré maral goríbolla. Foila nombor mazé kem 15ttú Zamtoli Huson, Block D3, 2 Enayetullah, bafor nam Abu Ahmad, Abu Ahmad, Block A4. Tin nombor mazé Mahanur, Block A6. Sair nombor mazé Muhammad Hashim, Block A4. Fañs nombor Pappiya, Block A4. Só nombor mazé Musa, Block C8. Háñt nombor mazé Hedayetullah, dusra fake name óiye dé Kuruna, Block D13. Añc nombor mazé óiye dé Arfat. Musolman báin ókkol, Hedayetullah hoó dé nam. Ek toke Hedayot, nam óiye dé bóle Kuruna. Nam óiye dé Kuruna. Ítar Hedayetullattú ekkuar Kurunat giyé dé nam. Hondilla bodnosib, hondilla bodnosib. Allaye tuáñrar ham iínoré wafes goríbolla honíkiye ejazot nodibó tuáñrare. Hotá buijjó. Ham iín goríbolla tuáñrare honíkiye ejazot nodibó. Tóile tuáñra ham iín goríbolla ejazot tuwót dóile hattú ejazot faiba. Tuáñra hítarare ósibolla bóliyoré tuáñrattú uggúa thim bani tuáñrattú hítarar loi mukabela goríbolla héngoriyóre gorá foribó dé. Kiyá ham ián soya. Gudam mazé rekbúa, añárar Ruáingga hotár mazé. Zettór guda héttor búa né. Bicí gura sai búa dé. Híantu zudi faní hom lamedde óile, ar ká gorí mur honnót asé, hían loiyóre zaiyóre faní bec lame fán, murottí mas lame fán, héngorí rek abbar híyot zaiyóre uggúa búa goi. Kiyá ibáttu hom lamedde mas étalla. Iín añára Ruáingga hotá, motolob, ibá zudi etor uggúa dase, tuáñrare ham ián goríbolla, manúic iínoré bolok goríbolla, híinoré maribólla, dóribolla, tuáñrare ejazot nodibó. Abe ejazot Hélaf. Tuáñttú yián, tuáñr gare tuáñttú ki gorá foribó? Beci manúic ítara. Beci manúic. Yiántu dase internally statement bar gorónor baade lóti. Añárar nami dami manúic dhahait. Añárar Dhahait Rezauddin sáb en hoó foribó deri. Kiyá ARU re íbaye dóri raikké dé. Koume no zane ARU hoddúrot giyé dé yián. Íba koumor. Koumore no zana hísafe íbare éilla yián nam, éilla mikká óibo dé diya. Toh hár surore sur hoó, dhahaitoré dhahait hoó, thiañ dhahati goillé no, hailla gas saman dhahati goillé ó dhahait hoó. Toh íba zat aiyóre acting, ek bosórolla acting goríbolla aiyóre híba kuare zottót íba dhahati gorí, rai diyé kub gorí. Toh dhahait Rezauddin sáb en hoibó deri, mor kiyalor mazé héndilla aiyér hotá. Toh híbaye zeéñtte internally de asé, dhahait Rezauddin sábe internally zeéñtte de asé, statement bair gorí baiyé, ARU r zedún dhahait ókkol asé, ítara de asé mehénnot goríyore, giya bair gora baiyé ki? Íbare ki hoó de, Bangalor sorkaror hañsé. Ziba sorkar de asé beçi íbar hoó de baiththá caddi uddá loiyóre aigiyói manúic. Dekkéne tin zon gólibó eçé. De, party council uiththíle din íba tiriya, 5 October or mazé, 5 August ot. Ítara dec abar azad goijjíl de din. Toh beçi íbare ítara risala diyé, message diyé. Bangladecor razare message di hoó de añí internally statement tuli Bangalor sorkarore di, ítara de asé, nize hoó de operation yián luwa baiyé de, yián sensitive issue de hétolla buliyóre. Yián sensitive issue hoilé Rohingya English hotá ekkána hom buzí hísafe, sensitive issue hoilé mani dóra za, dóra no za, biccác gora za, biccác gora no za, héilla mikká ekkán masala falla. Hétolla buliyóre mui yián de asé risala di bair gora baiyé de, Bangladecore sorkarore mara baiyé de, zero point or mazé. Te híyar baade loti ei manúic iíne honnine Rohingya thaimodor maincóre, Rohingya koumore RSO r nam di diyóre. Bála manúic asé, nai de no. Lekin iín hoçé hoi no fari. Ítarar part or mazé yó bála manúic buzurg accíl, ehón hoçé hoi no fari. Ítarar nam di diyóre zeduggún maincóre mari féler, marer. Toh iín hoóñtoloti, de asé sensitive issue óiye de añárar dhahait ARU r group or manúic beggíne statement tulonor baade loti eriya. Toh ítara zettót híyan gorónor baade loti beci manúic mara háiye. Beci manúic kemor mazé mari félaiye. Toh iínore block goríbolla buliyóre duniyai baáttu yó no aibó. Toh ek górottú tin zon maijjé de uddá honó hóbor no, tin zon. Sodul Amin bái, íbar baf, íbar bóin, tin zon mari félaiye, honó hóbor no. Ódode endilla. Toh zodi se tuáñra yó endilla uçíyore tuáñrattú uggúa 10-20 zon manúic, 50 zon manúic uggúa pong bañdá foribó. Hé, iín bañdí baiccót, amiror hotá no fúna foribó. Yián hondilla hoi faronné? Salahuddin Kader sábore Pakistan amol táite, Fozol Kobir Kader, Fozol Kobir, Fozol Kader hoó de falla. Íbar eriya Salahuddin Kaderor bafore. Fozol Kobir Sodori. Íbare Pakistan amolor mazé ek dinolla hókumot dil. Bura Foccím Pakistan, Fub Pakistan, gura. Ek dinolla hókumot dil de, híbaye ki goijjé de? Hé ek dinot mazé. Uibaye hoi fare, zibaye diye, íbaye hoó de mani kessú sain goribo de. Kiyá Fub Pakistanotte kessú hagos fottor zodi Foccím Pakistan dorhas wagaira za, Pakistanor mazé Karachit, Hintu yián ó hoi no aiyé, haserot ó Bangalor mazé Chutiya Bangali en hoito. Te ubare yián diye de kiyólla, ibaye hame zaibar cót ibare hamman gosai diye, hoó de uan Bangalor kessú cis oke gori loibolla. Ubaye nize gori no farer hísabe héinla ar yián. toi goille paáte hoór, decóittaye hoór. Toi ubáiye 24 góntar mazé 24-25 házar habos de asé sain goijjé dé, ek sekend faní háibolla no zira hoódde. Hotá buzá giyé né? Ín Bangladecór mazé biris óiye, karuwa mil óiye, folana óiye, dosana óiye, yunibasiti óiye, kolej óiye, ín beggún óiye diriya. Íbar sainor mazé Fozal Kader Sodori hoódde, íba Soloddin Sodorir baf. Yián hoódde de, tuáñra zettór mazé uggúa fong bandíba, uggúa zettór fong bandíba, tuáñrattú 10, 20 zon, 50 zon miliyóre zettór mazé, kemor mazé, ya tin zon maijjé de honó hotá nái de dikká né. Toi fong bandíle tuáñrattú Amir sáb loi rabeta goré de hodún táibo, manúic uggúa táibo. Híbare rabetar mazé raká foribó. Dure íbaye plan zana foribó. Misá hotár plan banai zana foribó íbattú. Keéngorí banaibó de yián. Keéngorí mazottú banaibó de. Aiyér hoódde ya hotókkon táibo de thaim no diya foribó. Boithókot dakilé. Hailla hoódde íba 5 tarik sára ówa foribó. Éilla hodún beimani asé. Suge suge sai. Éilla zodi tuáñra uggúa 20-50 zon ola zodi uggúa path bandí faro, kem, Jamtoli kem, tem, folana, dosana, omuk somok, ken ten hoódde, bas, deri no zaibo. Ar manúic ín deri no zaibo, saf ói zaibo de. Manúic ín olla aró bout ham asé, bout ham asé. Soya. Añára eçe decór mazé undurore, dánor farar mazé undur góle, dán haçi féla bóli, talangor mazé to undurore meça diyére dúa de, beci maincé meça di féle, dúa de, oin dórai de. To unduror matáttu neele goi. Ya, zon óile faní dháli di, faní dháli dile faní háite háite undur uzu uzu ai zagói, o matáttu hána no táile, ín hodún sistem. Yá yó tuáñra zodi híntu kessú karwai goródde óile hañsa hañsa boi táile, dhoukka dai fanire, boddan mare dhoukka. Oda hotte anno muzal bo gere de hota foçor, foçor, foçor forodde. Ar tuáñra te ettóra na hoileyo zodi no sende de óile, ín udda kessú gorí no faro de óile, tuáñra gairot sára morodde, tuáñra ene morodde sada, tuáñra iyót maze moror, uggúa mogor fiça hái, itara iyóde hodún mok, saile hodún ín musolman mokiri. Te inor fiça hái iyót mori zor goi de manúic, tuáñra añárare ki dec azad gorí diba de yián ki ummid gorí um tuáñratte? Thórotti fua maigge fán, kiya ite uddar ari, ite thóre hamot goli baiccor maze solot dóil, gira lamar tom faik ziba, ciyap ziba, sibare ase, sibiyore giya gorí di. Bout kodune de ase, taja gowa, in bura hale gole de iniri. Toi thórotti fua maigge fán, hiti fua honti dibo? Tattú udda kessú nai de óile. Toi etolla, tuáñrattú ki ummid goríyum? Zodi se tuáñra eçe honókkan karwai goríyore itarare céc gorí no faro de óile. Baki zoura fo so óile udda góror bútore. Hodukka zoura fo so iye bana ettirin sa, zoura fo nucani beci doro. Bana gua olfan so óile udda, ibar fac, fac, fac niyac felaibo de ibar tuñí hoódde ki eçe guri no, iba beci dhoóñr, héilla thári iba. Lekin híba kompresar fanir gariye, fanir gari olaye dhoóñr niyac felai, eman gori felaibo. Giya iba iye. Tuñí dhoraiba. Añárar eilla manúic zodi dui ekzon tákile udda, yián nuksan óibo. Tóile etolla zoura fo so buli thári so udda furai fela foribo. Tuáñra farodde so, no farodde óile hoódde alolla morogói. Aijja yó ekzon moijje, Habes Emran, hailla moijje, furu moijje, odinne itara baffu tinzon moijje. Ó antu dhakait ARU gurupor manúic zine statement bair gorí lota zero point bai diye, yián tura de ase, lota de ase, beci Rohingya mara háiye. Badda nizor ham goríyore fet sola forer. Añára hono leki teki rakíbolla, tomaca goríbolla, hísab hono dibo, hono loibo, ín leki no rakí. Ze moijje, te moijje, tui lorai gorí no moros, itar loi lorai no goros, fight no goros, tottí uggúa unti duñrai diye de, tui uggúa bolot tore goríyore kini ká no rakos 30,000 tiañ di. Tor musibotor maze hamot aito. Tore enguri tiki tiki ore mar dottot hamot aito. Unti tui beraito aiyot de ela, eçe ata hase uggúa 20-30 házar tiañ di tui kini ká no rakos. Yián tor golti. Añára eçe zogunir hotá barbar hoitam, Fattirkillar maze uggúa zoguni accíl. Híte nicá háibo, híte óiye de nicár dhur. Nicá bout dhoilla, nicá kór, nicá hoiyan, nicá goróiyan, nicár dhur, híte nicár dhur. Maincé ítare furai dibo, yó íte hom háibo. Ya bec háile ítattu nicá no óibo. Íte maincóre furai dile, yó maincóre bec háibo, ítattu, íte yó háibo, nicá no óibo. Nicár dhur. Baáre manúic mater fán lailé bútore asé din beggúnoré hól hái diyóre zaibói. Íba hoódde zoguni, fattere killar. Fulic fiyada beggúne assalamu alaikum. Dóitto zaibar agottí hóbor hoibó, noóile ítar fuaindór holla, beçi fuain beggúnor holla, górot fulicor kemot zai maribó din. Mochúr. Etolla yad rakó, noóile moro. Aró hotá hoiyúm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.